Kang ni stami jo lang same jun dek the lang same tung ning ji jo kisus odun ding ya ni opu damir ya kisus tami jo charcha kon ipinu ke odun ning ji charcha kon odun ning ji jo ke dam pus tami jinsu mimi lang abong ku phem kisu te bang ku ton te la yo na lang stami lang abong lang abong stami yo kisu pulu tante jinsu mimi la si kaduk wis tami se tha kisu pulu tante jinsu mimi la si nal tum non kachuning riji pulu tante mat phalonon ka chok kha ke chochin kha ke la ke hai kuni ram long hang an pen wa taru phan si neng ati ti dam pa ja don tum bang ma tha bang ki sinang rap bon ki ka chuning riji pa bang ka la ni ka si du ka bang ke la si aleng the phan chuning lu te na rap bon ki ma tha si non ni neng ati ti dam ka bang ke ka hai kuni ram long hang phan pen ka hai wa taru phan si nang riji tu si ma tha lo nang rap pek nang ji palam si ma tha lo nan tum da local ye mi probatan rutarul keding lapen karbinglong Thomas Council CM tuliam rong hang alang pasinan ma kechuning ri nang ra bek nang pu pial bang kisu bang da jinsu mimi ong ko ja lo lang ji an lang er lo pot la sia ke hai tum khan kechuning ri an lam bang ke la lo kechuning ri jang tum du ka bang ke kisu putang te atumi hatlang video salam lasi non ma ke kachuni ahok alam kachini je phan kupia kisu ma koson pen si kisu kelong ma lasi ang ton pen alam non arju pon na to komalo tham buka pulo paratum seneng rinang alam seneng rilo duk ke boy pen dang lok Lili suci, apa hem le rock. Ani yang tak, mesti mengilak asal itu loh. Hem yang berada di pen, nang rap di bawah pusi. Kesu panta lang je am lang erlo. Sino naman ke un edelo, long let lang ada kono si bundok lang mah, jor lang mah. Solo. Asi kesu lang kono ni medical long. Ini lo mesen pute, nali tu menang rap pute, kedam ke bang akorot, mata ada ke lang ke coba junta nang rap pute, antus nali tu menang kerupari pusi, ilin ten mata lo sar, tum khanda masih lo. pu alang li hemasor phani arju pon thuluna kisu ke kosono antum chelang pe chelang ulu di kisu ke sono chelang li chelang olo kiteng pen ke sono je dak itum adungre doktor kan langbong un elo pusi kompondar long benda cepon sudah pas un elo pusi ha nogang ada cepon lo nogang marsi hospital lo ada private lo cepon lo dak pen la ke ada serius lo mat abang lo do avi tripon bena lo ni tum ke dak ke ane lapan serius ke itum ki ri sabi pusi hampai ran than lo par har la pe kon pusi kon tu sim hospital hadak ta pu tha un elo pusi ba ka phi tum medical college lo si kon tu lo medical college lo pen blood thai ni mate avi thai ni lo avi bong thai ange ai ta thon ku lo o ako thai ne la na pa thai ko ke bong pho ko ne bong pho bong thom thai lo bong thom thai e pe na phi o all body ai ta thon puri sina aplo all body ai ta thon puri lo o la ke ko pilo ke problem ke la ke abang ko pisi avi ki sang se ma pulu te la ke je kidney ai mek do wak de la so kidney ke la ke dak on e nang tum unjin e da gohati gem si poni la pen da ni tum yang ri pha tu na teng pe adwa yong si gohati gem si long lok thai au de thai long si ba operation ning kusami ba hadak si ba nang than ko mate operation nang ne la so da chuchot internet kusami ba hadak sang than ko masi kan ni paisa ka du te nyok gohati anta chepon thopu de lo akola pen gohati pe nangai lo adwa list mate dak Gujarat pen
naga supply advai bot me la so listen jumilai det dak ako la so bang long thu lo la so bang long pen ako bong pi det pia ako bong pi bong sok pi bajun det na thi an bang ke la ket ni bang kan nang mi det lo ako la ket ni mi det na thi ko pi to la ke non bang ke paralyze pen pai long thu lo mate itum kar pen ke paralyze pen ke mate bihali pusi jo la pada patang pane bihali pusi kipu lo pare la Chalo antam lo. bihali Cuma. Asi kaduk. Asi Karbinglong Thomas Konsil CM Dr. Tuliam Ronghang lapen tumdak Dwar Amlah Lokelem isi IM Prabhat Chandra Taro Alngi Fansi Ninya Kalo isu pustame yo pu kami jinsu meme musame isu bang serius pit lo si itum Dimapuran kipon jipan si itu menal tu masih cokha lo asnal tu nang rap dun vek pu pusining thelo lapen nal tu nang bor idun tha lapen nang rap dun vek tha mate nang rap dun vek nang pu pusining tu mangai chuning lo pen CM Tulam Ronghang lapen IM Prabhat Chandra Taruh nali tu ma phansi pini mangai ang chuning rilo lapen nang rap vek nang pu tum non kisum hektik lapen tum non Dimapuran si keselang ponji phan ama kisu pustame serius pilo asin ang tum nang rap dun vek pu pusi tum ning thelo pen nang rap dun pu pusi lapen tum ekon nomor pustame dak ipon po lapen noksi aso ekon nomor kut mate henu pulutang te nang tum kanghon kajin supen natum nang humri pen natum asabet same si kecelang ji phan nang thon pen nang litung nang rap dun pu pusi tum mang ke kachuning ri lo si lapuan hello itum kachuning ri ning thipik lo natum nang rap dun vek bu lapen CM Tulam Ronghang lapen PM Prabhat Chandra Taruh phansi pini maken chung chuning ri lo la nang rap dun vek bu si ning thelo